Armazén masin abandonadu tanba orsamentu ne'ebé governu apoia halo produsaun masin alegadamente uza fali ba interese privadu. Armazén masin iha munisípiu Manatuto abandonadu tinan 12 tanba orsamentu ne'ebé iha tempu governu dala limak, liuhusi Ministériu Komérsiu no Indústria, apoia hamutuk rihun ida resin, alegadamente membru sira iha kompañia Balak Salt, balun uza ba interese privadu, nune'e tinan 2014 halo kolleita ba dahuluk la kontinua to'o agora, tanba orsamentu la iha. Prontu, ne'e kona-ba disputa kona-ba administrasaun finansa ne'e iha disputa, maibé ami hakarak lahan ne'e, ami tenke foti la'o nafatin para ami hamutuk ho komunidade sira atu prodús masin ida-ne'e. Mas rasik mak hatete dehan labele tanba lahan ne'e sei disputa hela. Entaun ita-boot sira labele hala'o lai. Entaun ikus mai, husi ministériu koordena ho KAK, fó ona tempu mai ami, dehan be tenke hakarak atu la'o, entaun tenke hamosu estatutu foun. Ne'ebé foin mak ami halo estatutu foun, kompañia ne'e foun, i parte responsavel ba be kompañia ne'e mós mak ami na'in-rua, señór João ho João ida seluk, sira mate hotu ona, hela ami na'in-rua de'it hamutuk ho traballadór masin, na'in-rua ne'e mate hotu ona. Mas ninia lala'ok ne'e paradu ne'e, tanba de'it ida be disputa kona-ba administrasaun finansas ne'e mak falla. Falla maka ninia sustentabilidade, hanesan atu fó apoiu ba kompañia ne'e atu la'o ne'e, nia paradu ona. Nia paradu ona, entaun mosu ona disputa, disputa ba hanesan daudaun relatóriu, husi osan ida-ne'e mós seidauk tama ba iha governu, entaun KAK bolu ona ami. Sin, husi governu, subvensaun governu, subvensaun estadu. Governu nian, ne'e osan ida be fó apoiu ba be indústria sira. MTCI maka fó, sin, 106. Sin, iha ministru señór António be Kaluhani. Iha 2014. 2014 mak la la'o. La la'o to'o agora ne'e. Relasiona ho problema ne'e, Ministru Komérsiu no Indústria hateten, Ministériu halo ona aprosimasaun ho parte relevante sira, hanesan Komisaun Anti-Korrupsaun no kompañia rasik atu rezolve problema ne'e. Tanba governu gasta osan barak ba armazén ne'e, nune'e ba oin bele reativa fila fali atividade produsaun masin. Indústria. Ne'ebé ita mai para atu haree diretamente, hamutuk ho autoridade sira iha Manatuto ne'e, haree buka solusaun para oinsá bele reativa fila fali produsaun masin iha Manatuto. I ita iha esperansa katak hotu-hotu tenke iha boa vontade, buka para atu rezolve. Ita labele hamriik iha ida-idak nia pozisaun, depois ita ko'alia dehan ita hakarak promove ita-nia produtu masin ne'e. Tuir observasaun GMN, armazén masin ne'e nia kondisaun sei di'ak, maibé nakonu fo'er no iha mákina balun aat ona no balun sei di'ak. Dilma Suzeti, GMN.